tardes, mi nombre es Gerardo Pérez, soy el profe de música y hoy descubriremos nuevos sonidos en un lugar tan particular como es nuestra cocina. Es recomendable no usar elementos cortantes ni de vidrios. Bueno, ahora comenzaré a tocarlos para que podamos descubrir sus sonidos particulares. A continuación, buscaremos una canción y usando algunos elementos que elegiré, podré acompañarla musicalmente. Bueno, espero le haya gustado descubrir sonidos y poder hacer música con ellos sobre todo. Espero lo puedan hacer en casa y puedan mandarme un video para ver cómo les fue. ¿Sí? Nos vemos, que estén muy bien.